La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Dios Taytam qanwan kachkan. Chaynaq takiykusunchik kay takikunawan wawqi panillaykuna. Ñuqam qanwan kani, amapuni llakikuychu, Dios nillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Dios nillaykim kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Takyachikusqaykipuni, paña makiwan. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Gracias, gracias Dios nillanchikman. Kuyay panillay huchallanchik pampachaykuman, salvo masillay. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Salvaqllanchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasinman wiña wiñaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas, Cristo kallpata quykuway vencinanaypaq. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas, Cristo kallpata quykuway vencinallaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Aleluya. Ni, ni wawqipa ni. Cristo, Cristo Jesús, ñuqa munani qam ñuqawan purinaykita ni. Aleluya, sasachakuy punchawkunapi. Aleluya. Masillay chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. wiñaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyanallaypaq. Esther Castillo, Diosninchik hatunpi saminchachun, ñañay turiykuna, kachkanchik ima kusikuymi, amén. Martesninpi, juevesninpi, domingonpi, kaypi Diosninchikta yupaychakusunchik, amén. Haykam kusisqa kachkanchik, ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, chaynaqa ñawinchaykamusaq, turinchikuna, ñañanchikkuna, kay bendición, amén, paykunapaqpas, hermanunchik Ananías Ichpas, Dios taytanchikpaq qillqanta ñawinchaykachiwasunchik, hermananchik Cecilia Mulato, himnota takichiwasun, corokunata hermananchik Victoria Rojas, testimonionta hermananchik Nancy Norma, amén. Haykan kusisqa kachkanchik ñañay turiykuna. Chaynaqa taytanchikman takiykusunchik, amén. Tukuy sunqunchikwan ñañay turiykuna. Gloria a Dios. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa nispa. Amén. Gloria al Señor. Haykam kusisqa kachkanchik. Aleluya. Kusikuywan yupaychasun ñañay turiykuna. Qipapi kaq ñañaykuna. Ñuqa niykichikman kuyakuywan kayta. Amén. Sichu mana qampa wawayki kanraqchu ñawpaqchaman pasaykamuspayki Diosninchikwan concentrakuy, gozakuy. Gloria al Señor. Amén. Qipapi muchas veces distraekunchik ñañay turiykuna. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampachan, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampachan, sutillanman gloria, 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 sutillan, aleluya, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampachan, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Jesusni cruzpi ñuqapaq wañurqa, huchallaytam pampachan, sutillanman gloria, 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 sutillanman gloria. Suma sumaqmi taytayqa, atiyniyuqmi Diosniyqa. Aleluya. Sumaqmi kanki taytallay. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Aleluya. Mañakusun ñañay turiykuna. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Hermanonchik Ananías Ichpas, Diosninchikpa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik ñañaykuna turiykuna. Haykam rimakuykunchik. Amén. Qankuna purapas rimakaykanakuychik ñañay turiykuna. Amén. Ima bendicionmi. Gloria al Señor. Hermanonchik Ananías. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchik. Saminchawasun wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Gracias kachun Tayta Diosman kay Hatun bendicionmanta, aleluya. Gloria a Dios, Tayta Diospa qillqantayá ñawinchaykusunchik. Maskaykusun wawqi kay Primera de Pedro, iskay kaq capítulo, tawa uyachanmanta puntaman. Tariykunchikchu Primera de Pedro capítulo iskay kaq capítulo tawa patchakuymanta puntaman. Amén. Capítulo 2, verso 4, Primera de Pedro. Amén. Tariykunchik wawqiykuna paniykuna. Amén. Aleluya. Tayta Diospa sutinpi, Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi Tayta Diospa qillqan kaynata niwanchik. Señorninchikmanyá asuykuychik, paytam runakuna wischupakurqaku allin rumita wischupakuchkaq hina. Diosmi ichaqa chay kawsaq rumita akllarqa ancha ancha valorniyuq kasqanrayku. Qamkunapas kawsaq rumi hinam kachkankichik. Diosmi qamkunawan rumiwan pirqachkaq hina mana rikuy atina templota ruwachkan. Chaynapi sacerdotekunaña kaspa mana rikuy atina ofrendata Diosman presentanaykichikpaq. Kay ofrendataqa Diosqa chaskin Jesucristoraykullam. Bibliapipas nichkanmi kaynata. Ñuqam Sión muqupi churani wasipa cimientonpa esquinan hapiq rumita. Chayqa ancha valorniyuq akllasqa rumim. Manam hukmanyanqachu pipas chay rumipi confiakuqqa. Qamkunapaqqa chay rumiqa ancha valorniyuqmi. Mana iñiqkunapaqmi ichaqa Bibliapa nisqanman hina cumplikun. Wasi pirqaqkunapa wischupakusqanku rumiqa cimientopi esquinan hapiq rumiñam rikurirurqa. Paymi mitkana rumi hinaspa urmachikuq hatun rumi. Paykunaqa mitkarunku Diospa palabranta mana kasukuspankum, chaypaqmi citasqaña karqaku. Aleluya, gloria a Dios. Kay suqta versota wawqiykuna paniykuna, aleluya, llapallanchik leykusunchik. Amén. Nin, Bibliapipas nichkanmi kaynata. Ñuqam Sión muqupi churani wasipa cimientonpa esquinan hapiq rumita. Chayqa ancha valorniyuq akllasqa rumim. Manam hukmanyanqachu pipas chay rumipi confiakuqqa. Aleluya, gloria a Dios. Amén. Tayta Diosta mañakuykusun. Taytay Dios, taytallay. Papallay hatun Diosmi, kawsaq Diosmi kanki. Aleluya, hanmi kanki. Aleluya, chay rumi. Aleluya. Chaymi ñuqaykupas takyachkaniku chay rumipi, taytallay. Gracias Dios taytallay, kay tuta. Gloriaykita hawaykachiwayku, glorificakuykuy tay tuta. Gracias taytay kay palabraykimanta. Gracias rimapayawasqaykimanta taytallay. Jesucristopa sutinpi mañakuykiku. Amén y amén. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchawasun wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria. Gloria a Dios. Haykan kusikunchik ñañaykuna turiykuna. Haykam alabanchik Diosninchikta. Amén, gloria al Señor. Kunan watan qallaykuchkanchik. Amén. Kay lemanchikmi estabilidad nin riki. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna takiykusun Diosninchikman. Hermananchik Celia Yachi, amén. Pay takiykachiwasun himnokunata Diosninchikman ñañaykuna turiykuna. Chaykama takiykusunchik kay corom nin, cieloman risaq, cieloman risaq nispa, amén. Gloria al Señor, aleluya. Alabasun Diosninchikta ñañay turiy. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapa. Chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, Jesus kasqanman, chuya wasiman, chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, Jesus kasqanman, chuya wasiman, chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, chuyakunallam yaykunqa, Jesus kasqanman, chuya wasiman, chuyakunallam yaykunqa. Aleluya, amén. Chuyanchakusunya sapa punchaw ñañaykuna turiykuna. Hermananchik Celia, haykam saludaykunchik, amén. Paypas dama, fiel Diosninchikta qatikuchkan. Rimakuykunchik haykam ñañay turiykuna. Amén. Pasay. Gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytallay, gracias Diosnillay. Dios Taytanchikpa hatun sutinpi rimakuykichik ñañaykuna turiykuna, Dios Taytanchik bendeciwasun llapanchikta. Dios Taytanchikta agradecikuni kay bendicionninmanta, gloria al nombre de Cristo. Ima sumaqmi wasinpi tarikunchik. Alabaykusun Dios Taytanchikman tukuy sunqunchikmanta. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Kichaykuychik himnariykichikta 92. Gloria a Dios. 92. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytallay, Diosnillay. Gloria al nombre de Jesús. Kay pacha, hanaq pacha, cuidaq Dios. Gloria, aleluya, santo es tu nombre. Kay pacha, hanaq pacha, cuidaq Diosmi. Ñuqallayta cuidakuwan. Wayra Qucha para kamachiqmi ñuqallayta cuidachiwan. Kuyakuykim Dios. Llaqtallanman pusakuwaptinmi wiñaypaqña kawsamusaq. Kuyakuykim Diosnilláy, sumaq sumaq Taytalláy. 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 Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Chaynallata takisun 32 wan ñaykuna. 32, gloria a Dios. Aleluya, gracias Taytallay. Aleluya, tarirunkichikñachu ñaykuna, gloria al nombre de Cristo, tukuy sunqunchikmanta takisun. Gloria a Dios, aleluya. Cruzpim Jesús wañupuwarqa, mana wañunallaypaq, wañuspanmi niwarqa, qampaqpunim wañupullayki. Wañuspanmi niwarqa, qampaqpunim wañupullayki. Jesusniymi kawsaripuwan, wañuytapas vencispa, wiñay kawsakunaypaq, kawsay ñuqallawan ruwaspa, wiñay kawsakunaypaq, kawsay ñuqallawan ruwaspa. Señorllaymi wicharipuwan, Diosman kutipullaspa, ñuqaraykum ripulla, Taytaymanta mañapuwani. Ñuqaraykum ripulla, Taytaymanta mañapuwani. Jesusnillay kutimuptinmi, paywan tinkumullasaq, kaqkuni quwaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Kaqkuni quwaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq, mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq, mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Jesusnillay kutimuptinmi, paywan tinkumullasaq, kaqkuni quwaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Kaqkuni quwaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Gracias kachun qamman. Alabanza kachun qamman, Taytay. Almallaymi alabasunki, Señor Jesús. Gracias, Señor. Dios Taytanchik saminchawasun ñañaykuna turiykuna. Puntaman ñañanchik reinawan. Gloria a Dios. Haykan kusikunchik ñañaykuna turiykuna. Sayariykusunchik, amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Ñañay turiykuna sayariykusunchik. Aleluya. Kaypim Cristo kachkan. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Yupaycha ñañay turiykuna. Tayta Diosninchikta. Kawsaq Diosninchikta. Gloria al Señor. Aleluya. Mientras hermananchik Nancy Norma testimonionwan preparakamunankama takiykusunchik Diosninchikwan. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, amén. Ñañay turiykuna chaynaqa, gloria al Señor, hermananchik Nancy Norma, willaykuwasunchik Dios Taytanchikpaq hatun milagro ruwasqanta, amén. Gloria al Señor. Haykam rimakuykunchik. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychasqa kachun Dios Taytanchikpa sumaq sutin, amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik qamkunatapas turiykuna ñañaykuna, amén. Kay sumaq punchawpi kunan riki ñawpaq kaq qayariynin kachkan servicionchik kay runa simipi, amén. Hatun bendición ñuqapaq. Dios Taytanchikpa qayllanpi kaypi qamkunawan kuska kaykuy, aleluya, gloria a Dios. Sunquymi amén kusikun Dios Taytanchik kay bendición testificanaypaq huykuwan. Y sumaqmi, allinmi testificakuy, amén. Aleluya, gloria a Dios. Riqsiwankichik, wakinnikichik, amén. Quizás wakinnikichik mana. Sutiymi, amén. Nancy Norma Hinojosa Aguirre. Huancavelica llaqtamanta kani, Paucaray llaqtamanta, amén. Gloria a Dios. Ñuqa ancha kusisqa kani Dios Taytanchik hatun bendicionta huykuwan. Ñuqa nacirqani huk sumaq amén hogar ayllu Dios Tayta riqsikuq ayllupa chawpinpi. Aleluya. Chaymi turiykuna ñañaykuna mana ñuqa wawa kasqaypi yuyanichu kay aylluypi maqanakuy, takanakuy, piñanakuy kasqanta. Aleluya. Dios Taytanchikpa wasinmanmi wiksamantapuni pusawarqaku. Amén. Hinaspa mamayni taytay, aleluya, Diosman entregaykuwarqaku imaynam riki presentanchik wawakunata, chayna ñuqatapas. Amén. Y ñuqa anchata kusikuni chaywan. Aleluya. Porque Dios Taytanchikqa manam rimasqantaqa qunqanchu. Aleluya. Yo sé que chay puncha mamayni, papayni, Diosman huykuaptin paymi, aleluya, vidayta, kawsayniyta, qillqayta qayaykurqa, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Imaynach mana wahakuchwanchu turiykuna ñañaykuna. Tukuy kay kawsayninchikpi Dios Taytanchik hatunkuna ruwasqanta yuyarispa, aleluya. Chayna wawa kaspaymi turiykuna ñañaykuna ñuqa anchata munarqani, kuyarqani Diospa wasinman riyta. Ñuqa riq kani sapa domingo escuela dominical wawakunapa yachachikuyninman, amén. Chaypi ñuqaykuta wawakunallata turiykuna ñañaykuna huk karqa, huk hermano, huk turinchik michiqpa churin, aleluya. Paymi yachachiwaqku. Hinaspami ayunachiwaqku turiykuna ñañaykuna. Manam ñuqayku mikuqchu kaniku. Amén. Chay wata karqani pichqa watayuq, suqta watayuq, aleluya. Chaymi ñuqa yuyachkani huk urquman, sachakunapa kasqan urquman qispirachiwarqaku kayna achka wawakunata. Chaypim turiykuna ñañaykuna qaparirqaniku tukuy sunquykuwan wawakuna. Qaparirqaniku lliw necesidadpaq, michiqkunapaq, lliwpaq mañakuq kaniku. Chay yachachiwaqniyku riki amawtayku yachachiwaqku, mañakuychik papaynikichikpaq, mañakuychik pastornikichikpaq, mañakuychik kaypaq, mañakuychik kay, hinata chaymi ñuqayku waqakuspayku hayakachakurqaniku, aleluya. Tukuy sunquykuwan kunkaykupas chaqranankama, aleluya. Chaypim Dios Taytanchik Chuya Espiritunta huykuwarqa, aleluya. Chaypim, aleluya, primera experiencia ikaraqa turiykuna ñañaykuna, hanaq pacha kicharikurqa, chaypi llapa wawakuna pataqniraqpi, aleluya, saltakachayta hayaykuniku, amén, danzayta hayaykuniku, espiritupi, linguata rimayta, aleluya. Chay pachamanta punim ñuqa anchata kuyarqani Diospa wasinman riyta, aleluya. Chaymi ñuqa wiñarqani ayunukunapa chawpinpi. Mamayniymi llumpayta Diosta kuyaspan maskarqa Dios Taytanchikpa presencianta, atiyninta, aleluya. Urqukunaman rispa wak llaqtanchikpiqa ayunakuq kaniku, chaypi Dios Taytanchikpa atiyninta juntachikuq kaniku, aleluya. Chaynan wawa kasqay karqa turiykuna ñañaykuna. Ya pusaq watayman chayaruptiy, aleluya, pusaramuwarqaku papayni kay Lima llaqtaman. Chaypim ichaqa turiykuna ñañaykuna ñuqayku ñakariyta qayaykurqaniku. Aleluya. Ancha sasachakuy ñuqapaq chayaramurqa turiykuna ñañaykuna. Ñuqa ancha kusisqa karqani Diospa wasinpi. Cielopi hina ñuqa kawsakurqani, aleluya. Kayman chayaramuspayqa manam may iglesiaman riyta yacharqanikuchu. Papayni ya karunchakurun Diospa ñanninmanta tomayta qayaykun. Ya hogarniypi, aleluya, discusión, takanakuy hayarin. Y chayna kachkaptinmi turiykuna ñañaykuna ñuqata niwarqaku, unqururqani llumpayta. Kay aychaymi karqa Jobpa hina, aleluya. Y ñuqata enfermerakuna niwarqaku, kay chiki, huknin chiki, kay chiki, wak chiki nispanku medicinata churawaqku, pruebata ruwaqku, aleluya. Pero manam hampita tariranichu turiykuna ñañaykuna. Chayna karqani 26 wataykama, aleluya. Ñakarispa, mana kawsayta munarqanichu. Diospaq Dios sunquy rumiyarura, aleluya. Diosta reclamaq kani imaynanpitaq ham pusaramuwankiku kayman, kay millay llaqtaman nispa, aleluya. Porque manam kay Lima llaqtapi, aleluya, mana llamkaspaqa mana mikunchikchu. Wawa kaspay ñuqa cantinakunaman riq kani vecinaykuna pusawaq caramelo rantikuq, aleluya. Chaykunapi kaspaymi ñuqa waqarqani llumpayta, Diosta reclamarqani, maypitaq kachkanki? Icha manachu kanki chiqap nispay. Hay veces ninqa dudaq kani, aleluya. Chay unquymanta chayna pruebakunata ruwawanku mana hampiyta tarinichu, hinaspa aleluya mamayniy maskarqa doctorkunata, hampiqkunata. Manam layqamanqa nunca pusawarqachu turiykuna ñañaykuna, aleluya. Kay aychaymi chuyuriruq hinaspa heredakuruspan llumpayta nanakuq. Manam puñuyta atipaqchu kani turiykuna ñañaykuna, aleluya. Patkanpayam ñuqa kaq kani tutapas waqastin, waqastin, Diosta reclamastin. Chayna kachkaspaymi, aleluya, 12 wataypi, aleluya, huk doctor niwarqa. Hampaqa enfermedadnikiqa llumpay, llumpay mana allinmi. Manam qamqa nunca hampisqa kankichu. Hampaqa kachkan dermatitis aguda tópica nispa, aleluya. Ñuqa manam yacharqanichu ima chay kasqanta turiykuna ñañaykuna. Chay unquy kasqa llumpay miyay miyay. Nacesqaymanta pacha yawarniypi chay unquy kasqa, aleluya. Chaymi ñuqa nirqani, manam kawsayta munanichu. Imapaqta ñuqa kawsasaq kayna? Pitaq munawanqa kaynata papayniypis, mamayniypis, familiaypis aburrikuruwanñachiki kayna gastopi kasqayta. Hinaspaymi niq kani Dios Taytata, wañuchiway, wañuchiway, manam kawsayta munanichu. Kayna aychay, kayna cuerpoy millapas. Hinaspaymi ñuqa wañu sipikuyta munarqani turiykuna ñañaykuna. Diosta nirqani, ñuqa yachani sipikurusaq hinaspaqa infiernomanmi risaq. Pero mananan aguantaninachu. Aylluypas kaynana kachkan. Ñuqapas kayna kachkani nispay. Hinaspaymi segundo piso wasiypi, balconniypi sayarayaspay piensaruni. Kaymantaya ñuqa wichiykusaq hinaspay wañusaq nispa. Chay punchawmi cielota qawarispay nini, manam ñuqapa culpaychu, Dios mío. Qammi kaynata apamuwarqanki kay allpa pachaman, manam aguantaninachu kay unquyta nispay. Hinaspaymi chamqakuni balcón lawman, ventana lawman, hinaptinmi ventana wichiykun ñañaykuna, turiykuna. Pero manam ñuqa wichiykunichu, qipamanmi ñuqata chutaruwan Dios Taytanchik. Hinaspanmi rimapayawan ñuqaqa kuyayki. Ñuqaqa akyakurqayki kuyaykim. Ñuqan qanwan kachkani nispa. Chay punchawmi ñuqa nirqani Dios Taytanchikta, kutichiway llaqtayman. Kutichiway ñannikiman, wasikiman, mananan aguantaninachu kayna kawsayta nispay. Chaynapim turiykuna ñañaykuna punku kichakururqa. Taksa wasichapi, aleluya, kichakururqa. Huk casa de oración, chaypim iskay kimsa hermanokuna huñunakuspayku Dios Taytanchikpa yupaychayta qallaykuniku, Dios Taytanchikpa qillqanta uyariyta qallaykuniku, aleluya. Dios, chaymi chikpa simintakaman Dios Taytanchik rimapayawarqa, aleluya. Kayna nispa. Runaqa manan hampisunkichu. Ichaqa Dios Taytapaqa manan imapas sasaqa kanchu nispa. Chaymi huk espada hina sunquyman hina kururqa turiykuna ñañaykuna. Chay pachamanta puni nirqani, imatam ruwasaq qam hampiwanaykipaq nispa. 12 watayuq karqani, aleluya. Chaypin chay michiq niwarqa, ayunanki kimsa punchawmi sapa semana nispa. Manan imatapas mikunkichu. Madrugawninmi hatarispayki mañakunki nispa niwarqa. Bibliata rantiruspaykin leyinki kantunmanta tukunaykikama nispa. Y chayta puni ñuqa qayaykurqani turiykuna ñañaykuna. Manam viernesninpi ñuqa rirqanichu colegioman. Nirqani kunanqa maskasaykim tarinaykama. Manam imapas hukuwanchu nispa, aleluya. Chayna ayunaq kani Dios Tayta experienciakunata huykuarqa, donkunata huykuarqa, aleluya. Vidayta uqariyta qayaykurqa, aleluya. Chaynapi, aleluya, Dios Taytanchik hampiyta qayaykuwan. Amén. Mana ñuqata hampiruwarqachu, aleluya, huk momento a otruchu. Pero Dios Taytanchikta nirqani chay punchaw, Dios Taytanchik yapamanta kutisqay pachamanta puni nirqani, manam kunanmanta ñuqa quejakusaqchu, manam nisaqchu, Dios mío, imaynanpin kayna unqunu nispay, kusikusaqmi sapa vez nanawaptin nispay. Y chayta punin ruwaq kani ñañaykuna turiykuna. Doctormi niwarqa, cuartoyki puñusqaykitan forranki huk especial materialwan nispa. Pachaykitan timpuchinki nispa. Aleluya. Lliw ima medicinata quwarqa wañunaykama chaywan kanaypaq turiykuna ñañaykuna. Pero ichaqa Dios taytanchikmi hampiykuwan. Aleluya. Manam ñuqa chaywan, aleluya. Kunankama, aleluya. Gloria a Dios, kay cuarentenapi Dios taytanchik completaron, sanidad completata quykuwan, aleluya. Kunan manam necesitanichu, aleluya, medicinata. Chay medicina cuestakuq turiykuna ñañaykuna. Huk taksa cremachayan cuesta 180, pastillakuna cuestakun yumpay yumpay. Pero ichaqa Dios taytanchikpaqqa manam imapas sasachu, turiykuna ñañaykuna, aleluya. Chaynam, aleluya, Dios taytanchik experienciakunata warma kayniypi, adolescenciaypi huykuwarqa vidayta uqariruspan, amén. Chaymi ñuqa nini adolescentekunata manam paykuna ninku riki mana ayunaymanchu, o tayta mamanku ninku manam warmayaraqmi, manam chaynachu turiykuna ñañaykuna, amén. Ñuqapa vidaypi quizás Dios taytanchik hukmanpata ruwarqa, pero ñuqa nini sichum chaynata puni maskachwan Dios taytanchikta hinaptinqa manam Dios taytaqa qamqa warmam kanki upayaya kay, qamqa manam warmaraqmi kanki, manam qampa vidaykitaqa usaymanchu ninchu, aleluya. Gloria a Dios. Chaynapim Dios taytanchik qawachiwara, aleluya. Saqrakunata, aleluya, wischuyta, aleluya. Unquqkunata, aleluya, huykuarqa donkunata, aleluya. Sanidad, chayna saqrakuna wischunaypaq, chayna, pero ima sumaqmi chay experienciakuna turiykuna, ñañaykuna. Chayna kachkaspaykum, aleluya, chay iglesia kasqaypi, mana ñuqa kay Movimiento Misionero Mundial iglesianchikpichu, riki paqarirqani espiritualmente huk denominacionpi. Chayna kachkaptiymi, aleluya, hayaykun iglesianpi liderkuna huchapakuyta, aleluya, hukman yachachikuykuna yaykuramun, aleluya, huk sutita churaruptiyku. Y chaynapin ñuqa hukmanyayta qallarirqani turiykuna ñañaykuna. Pastorwanmi, michiqwanmi ñuqa llumpayta discutiq kani. Pay mana allinta yachachiptin. Aleluya. Y chayna discutisqaykupin, aleluya, Chuya Espirituta ñuqa, aleluya, contristarurani. Amén. Hinaspaymi ya 18 wataypina, aleluya, disciplinaruwan pastorqa. Huk hermana matrimoniopi machaq runawan tusukusqanmanta exhortaruptin. Disciplinaruwan hinaptin ñuqa nini, kunanqa tiyakusaqya, amaya imatapas ruwasaqchu. Hina chayna kachkaptin niwan, predicankin nispa. Hinaptinqa nini, imaynataq predicasaqqa, disciplinapitaq kachkaniqa, nispay. Chaymanta reclamayta hayaykuni, paypas kutichiwan, ñuqapas kutichini, y chaynapi mastana, mastana sunquy rumiyarurqa turiykuna, ñañaykuna. Chayna kaptinmi, aleluya, manana Chuya Espíritu ñuqapi karqanachu. Hinaptinmi ñuqa musyakurqani wañusqa hina kawsasqayta. Hukyay kasqayta, mana kusikuyta tarirqanichu, hukmanyay, mana mañakuyta Dioswan parlayta atirqanichu, sunquy rumiyarurqa llumpayta, aleluya. Hinaptinmi nirqani, imaynataq kaynaqa kasaq? Manam allinchu kani. Hinaspaymi Dios Taytata mañakuyta hayaykuni, aleluya. Chaypaq ya turiy hamururqana kay Diospa wasinman. Hinaptin niwan pay, hakuchik waklawman nispa. Pero ñuqa nirqani, manam ñuqa ichiriyta qallarisaqchu Dios Tayta rimapayawanankama nispa. Dios Tayta rimapayawachun. Pay may riy niwasqanmanmi risaq nispay, aleluya. Mañakuyta hayaykuni Dios Taytanchikta. Hinaptinmi Dios Taytanchik sueñoynintakama rimapayawarqa, aleluya. Chay sueñoynipin, aleluya, hamusqaku judío pachayuq hina runakuna, aleluya. Ñawpaqta risqa huk hatun runa, qhipanta lamparayuq qhari warmi iñiqkuna, amén, risqaku. Y ñuqaykupa kasqaykupinataq llimpu tutayay, aleluya, hayparamuwasqaku. Hinaptinmi, aleluya, ñuqa ñañayta nini, hakuchik paykunawan nispa, sueñoyniypi. Hinaptinmi ñañayqa qiparun, ñuqa qatikuni. chay judío pachaqa amén iñiqkunata. Chaynata sueñokuruspaymi mamayni huk punchaw ayunoman pusaramuwan Cepolliniman, aleluya. Chaypim Dios Taytanchikta haparini nini, Taytay, pusakuwayña chuyanchaykuwaspayki. Sichum mana pusakuwaspaykiqa, kunan puniyá Chuya Espirituykita chaqchurimuy ñuqaman, kaypi ñuqa qipakunayta munaspaykiqa, nispa. Chaynan tukuy puncha haparini, manan huktaqa mañakunichu tiriykuna ñañaykuna nini. Chaqchumuy Chuya Espirituykita yapamanta ñuqaman, utaq pusakuway, nispa. Ya tardiykaramunna, hinaptin chayaramun pastor Chumpitas, Diosta yupaychayta qallarin, hinaya ñuqaqa mañakuchkani, pusakuway, utaq Chuya Espirituykiwan yapamanta huntaway, nispa. Chayna mañakuchkaptiymi, aleluya, Dios Taytanchik. Chaqchuykamun Chuya Espiritunta, aleluya. Lenguapi rimayta qallarini, waqayta qallarini. Hinaspaymi nini, Dios Taytay, qanqaya confirmaruwanki. Kunanqa kaypinan qipakusaq maskasayki. Ñuqa nirqani, Taytay, ñuqaqa chiqap kuyasuqnikikunapa chawpinpim kayta munani. Qanmanta astawan yachanaypaq, qamta astawan kuyanaypaq, nispay, aleluya. Chaypi nirqani Dios Taytanchikta, Taytay, ñuqa piñarachiyki ari, mananam puntata hinachu quizá kasaq, pero ichaqa wañunaykamam, Taytay, ñuqa mañakusayki, kutichiway punta kasqayman aún mastaraq, nispay. Manam facilchu turiykuna, ñañaykuna, chayna hukmanyaruspa, chiriyaruspa hatari. Manam tutapas puñuqchu kani, aleluya. Chaynapim Dios Taytanchik, aleluya. Chay espiritunta quykuwaptin, pero ñuqapi karqa hatun batalla turiykuna, ñañaykuna, hasta kay cuarentenakama. Ñuqa nirqani, manam kunan líder kayman mitikusaqchu. Manam ñuqa kunan alabanza chay grupokunaman mitikusaqchu, nispay. Manam ñuqa kunan ima ruwaymanpas mitikusaqchu, tiyakuspaymi Diosmanta juntakusaq, nispay. Chayta ñuqa sunquyman churakururani, aleluya. Porque líder kaspaqa, aleluya, hatun responsabilidadmi, aleluya. Manam facilchu, turiykuna, ñañaykuna. Gloria al nombre de Jesús. Chayna ñuqa lucharqani, turiykuna, ñañaykuna, chay pensamientowan, chay decisionwan. Pero ichaqa Dios Taytanchikpa misericordianpin, aleluya. Kay allin willakuy nisqanman, aleluya, hatun bendicionta quykuwarqa Dios Taytanchik yanapakunaypaq. Chaypim Dios Taytanchik kay obra kuyayta yachachiwan. Almakuna kuyayta, quechua rimaq kuyayta, aleluya. Allin willakuypi kaspa, aleluya. Manam facilchu karqa. Saqra niwan, imatataq kaypi ruwanki? Qam tutakuna kaypi achikyachkanki, hay veces mana mikusqa. Haway wakin ñañaykikunata llamkakamun, qullqiyuq kan. Pero ñuqa niq kani, imataq kawsayni, imataq kani ñuqa? Taytay, ñakarisqaymanta hurquykamuwanki wañuymanta, manam ñuqa qullqisapa kanaypaqchu. Ñuqa nirqayki, Taytay, tukuy sunquywanmi, tukuy kallpawanmi servisayki nispaymi, nispa nini Dios Taytanchik chaynakuna hamuptin. Ama mikuypas kachunchu, ama qullqipas kachunchu. Ichaqa Taytay, tan solamente obraykipi yanapakunaypaq espaciota quykuway nispa. Pero ñuqa kay cuarentenapi, aleluya, Dios Taytanchikta mañakurqani. Riqsichiwaypim kani nispay. Imaynam ñuqa kachkani. Quizás ñuqa piensachkani kuyanim Diosta nispay. Quizás ñuqa piensachkani allinmi kachkani nispay, pero Taytay qanmi riqsiwanki nispay mañakurqani. Chaypi sapa punchaw Dios Taytanchik riqsichiwarqa sunquyta. imayna kasqayta. Hinaspaymi nini Dios Taytata, aleluya, kaytaya hurquy, kaytaya hurquy, kaynam kasqani Dios nillay.